Każdy obserwator przyrody zawsze zwróci uwagę na dzikie zwierzęta, które staną na jego drodze w lesie, na polu lub na łące. Z podziwem możemy również patrzeć na przykład na kota, który zwinnie skacze po gałęziach drzew, próbując złapać swoją ofiarę. A co z tymi małymi zwierzętami, często bardzo pożytecznymi, które żyją wśród nas i łatwo jest ich nie zauważyć? W ogrodzie możemy obserwować cały szereg owadów, które umożliwiają zapylenie roślin, co jest ważnym procesem, którego właściwy przebieg warunkuje powstanie owoców i nasion. Owady te odżywiają się pyłkiem i nektarem, ale odwiedzając kolejne kwiaty, przenoszą na swym ciele pyłek z kwiatka na kwiatek. Wśród owadów zapylających największe znaczenie dla gospodarki człowieka ma pszczoła miodna. W stanie dzikim gnieździ się, zakłada barcie w dziuplach. Jako zwierzę hodowane, roje pszczele trzymane są w ulach. Rój pszczeli jest społecznością liczącą wiele tysięcy osobników, których większość stanowią tzw. robotnice. Rolą robotnic jest wykonywanie w ulu wszelkich czynności związanych z życiem roju oraz zbieranie pokarmu na zewnątrz ula. Zbierając pokarm, czyli nektar i pyłek, pszczoły odwiedzają kwiaty, a przemieszczając się z jednego kwiata na drugi, przenoszą pyłek i w ten sposób je zapylają. Ważnymi zapylaczami roślin są również trzmiele. Należą do grupy zwanej żądłówkami, ponieważ mają żądło, dzięki któremu mogą urządlić wroga. Jednak trzmiele, mimo że dla kogoś ich wygląd może wydawać się groźny, są wyjątkowo nieagresywne. Mieszkają w norach lub innych podobnych miejscach, czasem w specjalnych, zbudowanych ręką ludzką domkach. Owady te bardzo szybko pracują. W ciągu minuty potrafią odwiedzić 2 razy więcej kwiatów niż pszczoły, a w dodatku mogą przenosić większe ładunki pyłku. Na Kaszubach można spotkać wiele gatunków motyli. Te owady, podobnie jak pszczoły, potrafią zapylać wiele kwiatów, dzięki czemu rośliny się rozmnażają. Dorosłe, piękne motyle powstają z gąsienic i poczwarek. Popularną rodziną są motyle rusałkowate. W naszym kraju występują bardzo licznie. Dobrze się czują w ogrodach, na miedzach, ugorach, przydrożach, łąkach. Jak wszystkie rusałki, są pożytecznymi dla człowieka owadami. Do rodziny rusałkowatych należy m.in. rusałka pawik, strzępek czy przeplatka. Piękne ubarwienie mają też motyle z rodziny kraśnikowatych. Poznajcie też rodziny owadów z rzędu chrząszczy. Przykładem niech będzie żuk gnojowy. Ma dziwną nazwę, ale warto ją zapamiętać i poznać tego owada. To jedno z najbardziej pożytecznych zwierząt. Ma pięknie błyszczące i twarde pokrywy, które chronią jego skrzydła podczas kopania. Z wierzchu jest czarny, czasami trochę zielony, a pod spodem niebieskie lub fioletowe. Możesz zobaczyć te owady, gdy toczą do swoich gniazd kulki z odchodów. Dzięki nim w lasach, na polach, łąkach i w parkach miło i przyjemnie pachnie, bo żuki sprzątają po ludziach i innych zwierzętach. Nie gryzą człowieka, nawet jeśli je złapiemy. Lepiej im jednak nie przeszkadzać, bo wykonują dla nas ważną i potrzebną pracę. Chrząszczami są też biedronki. Te powszechnie znane i lubiane owady są drapieżnikami. Najczęściej odżywiają się mszycami. Są bardzo żarłoczne. Larwa potrafi zjeść ponad 1000 mszyc dziennie, a dorosły chrząszcz kilkaset. Na Kaszubach najliczniejsze są biedronka dwukropka i siedmiokropka. Niestety pojawiły się również u nas inwazyjne biedronki azjatyckie, będące zagrożeniem dla rodzimych gatunków. Gatunkiem inwazyjnym, podobnie jak biedronka azjatycka, jest ślinik luzytański. Dorosły ślinik ma ciało o długości od 7 do 15 cm, różnie zabarwione, od koloru miodowego przez odcienie brązu do czarnego. Zjada różne żywe rośliny, a także rośliny gnijące oraz martwe ślimaki. Śliniki okazały się bardzo niebezpiecznym gatunkiem inwazyjnym i dużym problemem w wielu uprawach. Występują ich obecnie niesłychane ilości. W ogrodach czasami nawet do 1000 sztuk. Poznaj mrówkę robotnicę. Mieszka wraz ze swoją ogromną rodziną w gnieździe zwanym mrowiskiem. Ten niezwykły dom jest zbudowany z igliwia, ziemi i gałązek. Jego wnętrze składa się z sieci komór i kanalików, w jakich znajdują się m.in. jaja znoszone przez królowe. Część podziemna jest mniej więcej tak duża, jak ta widoczna na powierzchni. Mrówki żyjące w lesie są pożytecznymi zwierzętami. Na przykład zjadają wiele owadów, które szkodzą drzewom. Leśnicy je lubią i mówią, że tam, gdzie jest dużo mrówek, tam jest zdrowy las. Poza tym te małe owady pomagają rozsiewać różne rośliny, bo czasami gubią po drodze ziarenka. W naszych lasach żyją 2 ich gatunki – mrówka rudnica i mrówka ćmawa.